Jo, family non abangke indir rit along pen nangsun-etlo, non abangke dak nanglelo jo, la abangke neli kobi pasai adim lo le. Jo arong amen nang di dun tum. Jo ladak pen, ladak an dolo kobi pasai asap ave di do. Asap pasai chom dolo hedi lo. Arong amen lang dun, ladak lang dun. Parsi alom thek ke inglong nang nang di. Si arong don tum athek ke bang ikjai lo. Jo lake mek chon iklo jo don tum. Kangram iklo di adim ta, amatsi arong amen dolo, amatsi amek vang ik dolo mati. Amatsi le pangthai ik dolo. Nge dak nanglelo lom ne. Ne neli rit kobi pisi klem abjal hedi nangpaklang pon dolo ke kobi pasai adim lo. Anpar ke non eson dolang paklang pon ikpo jo pudam iklo te. Nirap piklo malin ti don tum ne ta vangvit pen mati. Amatsi nangsaphai ke pen lo jo. Sa ta ingram thip selo. Sa nursery jo ta don tum. Jo, ba kangram. Ta pini ke sa pakang kela don tum. Ingram pik ano jo.